Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, everyone. So, in this video, we're going to continue our explanation on numerical method course, and now we are going to step to a new topic that's called roots of equation. Yeah. Okay, so this is roots of equation. Oke, jadi bab baru kita akan belajar terkait akar-akar persamaan ya, atau roots of equation ya. Jadi roots ini adalah akar dan equation adalah persamaan. Nah, okay, so before we learn how to use numerical methods on roots of equation, I would like to remind you about some term ya relate to these topics. Jadi kita sebelum masuk kita akan belajar beberapa istilah-istilah ya. Sebenarnya tidak belajar baru tapi mengulang gitu ya. Okay, so we are going to discuss first about what is equation ya. So what equation is ya. Okay, so equations in bahasa Indonesia called persamaan. Okay, so actually something that can be called as equation is when you find symbol equal ya. Jadi kalau kita menemukan sesuatu yang ada sama dengannya itu persamaan ya. So some examples of equation is like let's say you have y equals to x plus 1 ya. Okay, so this is equation because we can find equal symbol here ya. Jadi ini adalah salah satu contoh daripada persamaan gitu ya, karena ada lambang sama dengan. Let's say we have also like x to the power of 2 plus 2x plus 3 ya. So this is also equation because we can find equal symbol here. And the variable can be everything yeah, it can be x, it can be y, and then if you can find, let's say a equals to sinus to the power of 2 x plus cos, maybe cos to the power of 2 x plus 3, let's say. So this is just random equation ya. Jadi ini saya ngarang ya, tapi intinya ketika ada sama dengan maka itu dinamakan sebagai persamaan ya, or equation. Okay, so this is just to remind you about the principle of equation. And then we have roots ya. So ya, roots ya, atau akar-akar ya. So what is roots ya? So what is roots? Ya, root itu apa atau akar itu apa ya? So this is akar ya in bahasa Indonesia. So something yeah is called root if the free variable gives the fixed variable of free variable gives fixed variable of 0. Oke, jadi maksudnya apa? Jadi maksudnya adalah ketika kita memasukkan nilai pada variabel bebas, maka variabel terikatnya akan memberikan nilai 0 ya. Oke. We have to draw axis here ya. Okay. So let's say I have equation like this y. This is the axis
x-axis, and then this is y-axis. So let's say y equals to x plus 1. Yeah. Okay, so if I have, okay, so this is 1 2 3 4, so this is -1 -2 -3, so this is 1 2 3, 1 -3 -4, and so on. Yeah. Okay, so if I have x equals to 1, then y will be equal to 2. Yeah, because when x equals to 1, so y equals 1 plus 1, so it will be 2. If I have x equals to 0, then y will be 1. Yeah, so this is 0 and this is plus 1. Yeah, 0 plus 1, so y will be 1. And then if we have x equals to -1, then the value of y, yeah, will be, so x, this is -1 plus 1, so y will be 0. And if I have x equals to -2, then y will be -1. Okay, so if we take a look to this definition, yeah, variable bebas, yeah. So what is free variable? So free variable is when we use in the x-axis, ya. Jadi ketika kita menggunakan x-axis, ya, untuk memasukkan nilai-nilai, ya, tadi kita x1, ini kan x, ya, di x di sini, x lagi, ya, x di sini. Nah, ini adalah variable bebas, ya. So so free variable is when we can put the data, ya, into the variable. Jadi kita yang memasukkan data. Sedangkan yang variabel terikat, ya, itu adalah yang ketika kita memasukkan X, maka nilai Y mengikuti, ya. Jadi kan kita memasukkan nilai X dulu, kemudian Y mengikuti, ya. Bukan kita masukkan nilai Y kemudian X mengikuti, bukan, tapi kita mengikuti X, ya, kita memasukkan X, ya, kita bebas memasukkan angka apapun dan nilai Y adalah mengikuti, ya. Jadi this is the free variable, ya. So this is free variable, and then this is the fixed variable, ya. Okay. Okay, so and about the roots, ya, terkait dengan akar gitu, ya. Nah, akar itu adalah ketika variabel bebasnya itu menyebabkan adanya fix variabelnya sama dengan 0 gitu, ya. Jadi kita bisa memasukkan apapun nilai di sini, tapi menyebabkan nilai y-nya 0, ya. Nah, so if we take a look this, the value of y is 0 when the free variable which is x is equals to -1, ya. Jadi nilai y ini akan 0 ketika nilai x-nya adalah -1 gitu, ya. Ya, ketika x-nya -1, maka y-nya sama dengan 0. So this is the root, ya. Nah, this is the root, ya. This is the root, ya. Root of y equals x plus 1, ya. Because when we put x equals to -1 here, ya, so y will be 0, ya. Jadi ketika kita memasukkan x sama dengan -1, maka y sama dengan 0 gitu, ya. Nah, coba kalau kita gambarkan di sini, ya, let's take a plot here. So we draw a line here, a line that represents line equation y equals to x plus 1, ya. Jadi kita akan menggambar garis yang mempresentasikan persamaan garis y sama dengan x plus 1. Okay, start from here. X equals to 1, so it must be here. And then the y equals to 2, ya. Jadi y-nya sama dengan 2, ya. So x1 and then y2. Okay, so we are going to make a point here. Okay, and then we have
x to the equals to 0 and y equals to 1. Yeah, so the x is 0, so x 0, and then y is 1. Okay, so it must be here. And then we have x minus 1 and y 0. Yeah, x minus 1, x minus 1 and y 0. It must be here. And then the last one, x minus 2 and y minus 1. Yeah, so x minus 2 and then y minus 1. Okay, so we're going to make a line here. Okay, yeah, so this green line, yeah, is y x plus 1. Yeah, so this green line, yeah, is represented by this line equation. Ya, jadi garis ini ya itu digambarkan dengan persamaan y sama dengan x plus 1. Nah, and if we take a look on here, yeah, so this line intersect the x axis in x equals minus 1. Jadi garis ini ya dia memotong garis x ya itu di minus 1 ya. Inilah yang disebut sebagai akar gitu ya. Jadi ibarat ini tumbuhan gitu ya. Nah, tumbuhan itu kan akarnya menempel di tanah gitu ya. Nah, kita anggap ya x ini adalah soilnya ya. So the x axis is a soil where the line equation has roots on it gitu ya. Jadi kita anggap x ini sebagai tanah yang mana garis hijau ini ya atau tumbuhan garis ini memiliki akar ya yang menempel pada tanah ini gitu ya. So from this drawing ya, jadi dari gambar ini we can take conclusion that this green line is y equals to x plus 1 ya. So jadi garis hijau ini itu digambarkan ya. Jadi kalau kita menggambar seperti ini, tapi ketika kita tidak bisa menggambar, maka kita bisa menggunakan persamaan ini gitu ya. Jadi ketika kita bicara y sama dengan x plus 1, tidak ada gambar tidak masalah karena itu sudah bisa mempresentasikan gambar seperti ini. And then this line has roots ya, has roots at x equals to minus 1. Jadi punya akar ketika nilai x sama dengan minus 1 ya. And how we can know that x equals minus 1 is the roots of this equation. Jadi gimana caranya kok kita tahu kalau x sama dengan minus 1 itu adalah akar daripada y sama dengan x plus 1? Ya, the answer is because we can find that y equals to 0 ya. Jadi karena y-nya sama dengan 0, itulah yang mengapa kita sebut x sama dengan minus 1 sebagai akar daripada persamaan ini gitu ya. Okay, so that is some brainstorming about what equation is and what the root is. Yeah. Okay, and yeah, I think this is for this first video, and we're going to continue our explanation on the next video.